Сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أستعيذ بالله. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. Гергара нах, накъостий, кханалерчу къематдийнахь вовшийн мостагӀий хир бу, Делах кхоьруш берш боцурш. Дуьнен чохь шаьш болчу хенахь Дала де бохуш дерг ма де бохуш, ма де бохуш дерг де бохуш, Далла Ӏеса хиларна тӀехь вовшийн гӀо дина хилла болуш болу, шаьш баккъала кху дуьнен чохь шаьш цхьа накъостий ду моьттуш, Далла Ӏеса хиларна тӀехь накъосталла лелош хилла болуш болу накъостий кханалерчу къематдийнахь вовшийн мостагӀий хир бу уьш, боху АллахӀ Дала. إلا المتقين. Делах кхерар тӀехь, Далла муьтӀахь хилар тӀехь, Дала де бохург дар тӀехь, де алар тӀехь, ма де бохург дита алар тӀехь, Дела везарехь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьавазарехь, вовшийн весет деш хилла болуш болу накъостий кханалерчу къематдийнахь уьш вовшенна гӀо дан йиш йолуш хир бу. Амма дуьнен чохь шаьш болчу хенахь балха тӀехь волуш волу накъост хилла иза, я вуьш шена лаьцна волу накъост хилла иза, цунна моьтту ша шен и накъост ву, цунна и накъост вац. Накъост хьуна къематдийнахь хьуна накъост хир верг ву тахана дуьнен чохь накъост. Хьо машен чу а хиъна, хьераваллал тӀе звук елла, бага йоьллина сигарка йоьшуш, юххе диллина пиво а долуш, иза а молуш, самукъадоккхуш волавелла леларх хьуна юххе хӀоьттинарг и накъост хьуна моттахь, хӀайхӀата, гена ду хьуна иза. Гена ду хьуна иза, кханалерчу къематдийнахь хьо бехке вийр ву хьуна цо. Хьуна тӀе пӀелг хьажор бу хьуна цо. Ша жоьжахате ваха хьакъ хиллачу хенахь, я АллахӀ, оцу сан накъосто дайтира хьуна соьга иза. И вара хьуна иза, бохуш, цунна тӀетоьттур ду цо иза. Амма Делах кхоьруш хиллачеран хьал кхин тайпа хир ду. Дела везар тӀехь тасаделла долуш долу накъосталла, доттагӀалла, иза кхин тайпа хир ду. Цаьрга хӀун эр ду АллахӀ Дала: يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. Ай шен лай, дуьнен чохь шаьш долчу хенахь вовшийн дика, ниг де, вониг ма де олуш, вовшийн накъостий, доттагӀой хилларш. Тахана шуна кхерам бац шуна, я шун бухь, дуьнен чохь шун бухь дуьсур долчух шу гӀайгӀане хир дац шуна. ХӀара ду-кх шен дуьнен чохь дуьсуш бохуш. Ӏали бин ТӀалиб, Дела реза хила цунна, цунах хьадийцина ду-кх, Ӏелас боху, Дела реза хила цунна: خليلان مؤمنان وخليلان كافران. Делах кхоьруш, Дела цхьаъ веш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвеш хила волуш волу ши накъост, керста хила волуш волу ши накъост, я Ӏасалле тӀехь тасаделла долуш долу накъосталла. فمات أحد المؤمنين. Бусулба шинах, шин накъостах цхьаъ лийр ву боху. ДӀавер ву и ши, цхьаъ хьалхавала тарлуш ву-кх. Оцу дӀаваьллачо эр ду боху АллахӀана хьалха ша хӀоьттинчу хенахь: يا رب, хӀай тхо кхоьллина, хӀай со кхиош волу, хьайна дуьхьал вуьгу волу Эла, فلانا كان يأمرني, дуьнен чохь со хьуна дуьхьал вале, я АллахӀ, шега хьуна муьтӀахь хила бохуш, амру деш вара хьуна шега и хьенех. Хьан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хила бохуш, амру деш вара хьуна иза. ويأمرني بالخير, диканиг де олуш вара хьуна и шега. وينهاني عن الشر, вониг ма де олуш вара хьуна и шега. ويخبرني أني ملاقيك, шега даима хьо лийр волуш ву хьуна, хьо Далла дуьхьал кхетар волуш ву хьуна, Далла муьтӀахь хилалахь, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилалахь, бохуш даим шега амру деш вара хьуна иза, дуьйцуш вара хьуна и шега, я АллахӀ. Я Рабб, хӀай везан Дела, и дуьнен чохь хилла хила волуш волу шен накъост, لا تضله, тила ма вехьа иза, я АллахӀ. لا تضله بعدي واهده كما هديتني, я АллахӀ, со ахь нис ма варра. Нис вехьа и шен дуьнен чохь висина волуш волу накъост. وأكرمه كما أكرمتني, ахь сан сий дарх терра, ахь со лерам, сан лерам барх терра, я АллахӀ, лерахь иза. Сий дехьа цунна, я АллахӀ, гечдехьа цунна, бохуш, и велла хила волуш волу накъост, шен дуьнен чу хила волуш волу накъостах сагатдеш хир ву иза. فإذا مات خليله. ШозлагӀа накъост цунна велча, дуьнен чохь волуш волу накъост цунна велча, бусулба волуш волу, جمع بينهما فيقول. Уьш и вовшах а тоьхна, АллахӀа эр ду боху, Ӏела ву хӀара дуьйцуш верг, Дела реза хила цунна: ليثن أحدكما على صاحبه. Хаставелла хӀинца вовшен. Шаьш-м дуьнен чохь лелийнарг дийцал хӀинца, эр ду цаьршинга. فيقول: يا رب, хӀай везан Дела, إنه كان يأمرني بطاعتك وطاعة رسولك, я АллахӀ, хӀара шен накъост хьуна муьтӀахь хила бохуш, хьан элчан муьтӀахь хила бохуш вара хьуна дуьнен чохь волчу хенахь. ويأمرني بالخير وينهاني عن الشر, вониг ма де олуш, диканиг де олуш вара хьуна хӀара шега. ويخبرني أني ملاقيك, Хьо Далла дуьхьал кхетар волуш ву хьуна бохуш, даима шена дагадоуьйтуш вара хьуна иза. فيقول, АллахӀа эр ду тӀаккха: نعم الخليل, дика доттагӀа ву хьо. ونعم الأخ, дика ваша ву хьо. ونعم الصاحب, дика накъост ву хьо, эр ду цуьнга АллахӀ Дала. قال, цул тӀаьхьа: ويموت أحد الكافرين أو العاصيين. Керста стаг шина накъостах лийр ву цхьаъ. Я Далла Ӏеса хилар тӀехь накъосталла лаьцна, Далла Ӏеса хилар тӀехь дӀавоьдуш волу шиннах цхьаъ дӀавер ву. ДӀаваьллачул тӀаьхьа эр ду: فيقول: يا رب, оцу веллачо эр ду шен дуьнен чохь висина волуш волу накъостах лаьцна: إن فلانا كان ينهاني عن طاعتك, я АллахӀ. И дуьнен чохь шен висина хилла волуш волу накъост, хьуна муьтӀахь хилар тӀехь, хьуна Ӏеса хилар тӀехь чӀогӀа со сутара веш вара хьуна иза. Хьуна муьтӀахь ма хила бохуш вара хьуна и шега. Хьан элчанна муьтӀахь ма хила бохуш вара хьуна и шега. Вониг де олуш вара хьуна и шега. Диканиг ма де олуш вара хьуна и шега. Ша дикачух юхаветташ вара хьуна иза. Шега хьо Далла дуьхьал кхетар волуш вац, Далла-м ларор дара вай, дӀакхоьхьур ду вай бохуш, иштта къамелаш деш вара хьуна иза. ويخبرني أني غير ملاقيك، فيقول: بئس الأخ, ма вон ваша ву-кх иза. وبئس الخليل, ма вон накъост ву-кх иза. وبئس الصاحب, ма вон доттагӀа ву иза, эр ду. Дуьнен чохь ша волчу хенахь, Далла Ӏеса хилар тӀехь лела а лелаш, масане хуьлийла иза, денна дӀадолуш адам ду-кх вайна. Машен чохь воьдуш, цхьаьний велла, цхьаъ дийна висийла цунах. Я цхьана самукъадаккха, дуьненан самукъа Далла Ӏеса хилар тӀехь вахана, цаьршиннах цхьаъ дӀаволийла. Цу веллачу вешо шен доттагӀчун дуьнен чохь дийр йолуш йолу тешалла ду шуна хӀара. Дуьнен чохь волчу хенахь дийш, шен бусулба вешина дийр долу тешалла ду шуна хӀара. Цундела вон накъост, вон накъост ву-кх тахана, маьждиге вогӀуш вацахь хьоьца, къаркъа малар тӀехь хьо сутара веш валахь, сигаьрка озар тӀехь хьо сутара веш валахь, хьоьга ма де и бохуш вацахь, мазадокке вахар тӀехь мега дӀадуьло олуш и валахь, буьйсанна машенаш чохь хьан хехкалуш уьш балхьа хьаш доцург лелош, къаркъа моьлуш, нулевка бен дац хӀара бохуш, пиво моьлу тӀехь мегаш дара иза, дукха дийцара цара, дешна нах шаьш бац лар тӀехь бохуш, лелаш болчара. Дийр долу къамел ду шуна иза, тешалла ду шуна, АллахӀана хьалха а хӀоьттина. ТӀаккха хӀораммо ша лоцуш волу накъостийн ойла еза, ша лоцуш волу накъост муха накъост ву? Цунах шена эхартахь хир волуш волу накъост. Тахана денна дӀадовлуш ду хӀокху кӀиран чохь, хӀокху кӀиран чохь, кхаа-деа ден чохь. Мел адам дели хьовсийша, хи чу дахана нана, ши йоӀ, кӀант, дӀо Гимсехь цхьаъ велла аьлла, кхин цхьаъ, дӀо хӀинцца хьара гӀой тӀехь велла аьлла жима стаг, кхин цхьаъ, хӀинцца оцу вай районехь велла волу кхин цхьаъ, хӀокху кхаа-деа дийнахь 10 стаг дӀавели-кх. Вайх цхьаьллиг цхьаъ ма вац вай, я вай лийр ву вац хууш. Цундела Далла муьтӀахь хилар тӀехь сутара хила деза. Иштта زار رجل, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслима дийцина хьадис ду-кх, أخا له في قرية, цхьа бусулба ваша хилла, шен бусулба ваша волчу воьдуш, кхечу юрта, فأرصده الله له ملكا على مدرجته. Адам суьрте а даьккхина, оцу воьдуш вай бусулба ваша волчу воьдуш волу накъостина дуьхьал цхьаъ ваийтина-кх АллахӀ Дала. Малайк ду иза, цунна адамийн куьцехь. فقال: أين تريد؟ Стенга воьдуш ву хьо, элира цуьнга малайко. Адам суртехь ву иза хьуна дуьхьал кхаьчна. قال: أخا لي في هذه القرية, цу юьртахь шен цхьа бусулба ваша ву, и волчу воьдуш ву ша. فقال: هل له عليك من نعمة تربيها؟ Цхьа хӀума лур ю аьлла воьдуш ву хьо, я цхьа дуьненан Ӏалашо йолуш воьдуш ву хьо эцце, я цхьа муьлхха а АллахӀ дуьхьа доцучу хӀуманна дуьхьа воьдуш ву хьо цига? قال: لا, хӀан-хӀа, элира цо. إلا أني أحبه في الله. И Делан дуьхьа дукха везаш ваша ву суна, цунна бен воьдуш вац со, цунна зерат дан воьдуш ву-кх со. قال, эцу малайко элира тӀаккха: فإني رسول الله إليك. Ша Дала даийтина малик керланча ду хьуна ша, адамийн сурте а даьккхина, хьоьга хаийта аьлла. АллахӀ дика хууш вара хьо стенга воьдуш ву. أن الله أحبك كما أحببته. Хьуна хьайн бусулба ваша везарх терра АллахӀан хьо везий хаийта аьлла, даийтина АллахӀ малайк ду шуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш хьадис ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшашна дезарра, вовшашна лардарра, вовшашна дикачу хӀуманца весет дечарах дойла вай. Дала Къуръан чохь баккха даккха цунна дуьхьал догӀуш долу: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Бусулба нахана зе деш хила болуш болу нах, зударшна а, божаршна а, шаьш дина доцуш долу хӀуманца, فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Баккъала а доккха долу бухӀтан ди цара. Баккъала а доккха долу къа ди цара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху-кх: لا تحاسدوا, вовшашна хьагӀ ма хилалаш. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала ийманехь нисдойла вай дерриге а. Сийлахь хила волчу АллахӀа цу Ӏелас, Дела реза хила цунна, бийцина болуш болу накъосталла лаьцначарах а дойла вайна, тӀаккха вовшашна дезар а лойла вайна. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. فوز المستغفرين، أستغفر الله.